of the Mayor's League of Eastern Samar Chapter and the Mayor of Llorente, Eastern Samar, Mayor Dandan Boco, to be paired with Orasnon Balikbayan from Cebu, Miss Jocelyn Norombaba Macyorker. Parakpakan naton, Mayor Dandan Boco of Llorente, Ma'am Jocelyn Norombaba Macyorker. Kuratsa.